Komið sæl og blessuð kæru loftmerki. Vatnsberi, Tvíburi og Vog. Við ætlum að sjá hvað spilin vilja segja ykkur varðandi helgina. Þetta varðandi stjörnumerkin. Nú ég ekki stjörnuspekingur, en ég veit það að þó þið séuð ekki loftmerki, það er að segja ekki með sól í Vatnsbera, Tvíbura eða Vog, þá getið þið samt alveg fundið ykkur í lestri fyrir önnur merki, til dæmis ef að tunglið ykkar er þar, ef þið eru með tungl í einhverju öðru merki, eða með einhverja svona sterkar, afstöður í stjörnukortinu ykkar, í öðrum merkjum. Þannig að þið skulu athuga það. Ég var búin að ákveða að taka spil sem að myndi detta sjálfkrafa úr, þannig að þetta verða fyrstu spilin. Ok, við skulum bara kíkja á hvaða skilaboð koma til okkar. Ok, við byrjum á því að fá hérna hvað ég var að segja, kvíða, erfiðar hugsanir sem að kemur eiginlega í kjölfarið á einhvers konar velgengni eða sigri. Það er eins og eitthvað gangi vel hjá ykkur, en þið fyllist bara einhverjum massífum kvíða samt sem áður yfir því. Kannski er þið hrædd við að taka á móti velgengni, kæru loftmerki. Kannski haldið þið að þið muni ekki höndla það sem kemur í kjölfarið. Kannski teljið ykkur ekki geta staðið í báðar lappir út af einhverju sem að er búið að ganga vel eða mun ganga vel helgina. Þetta er bara þetta er bara hausinn á okkur að stríða ykkur, skiljiði. Hann er okkar versti óvinur oft á tíðum og algjör óþarfi af ykkur að vera að hafa áhyggjur eða missa svefn út af því sem að vel gengur. Opniði frekar bara faðminn og takiði á móti því sem að gengur vel og því sem kemur til ykkar, því að ég það bara sannarlega skilið. Svo sé ég ykkur hérna, kæru loftmerki, með svona smá skýjaborgir. Þið eru að velta fyrir ykkur allskyns möguleikum, allskyns útkomum úr einhverju sem að liggur þungt á ykkur. Og það er líka tengt inn á þennan kvíða sem ég var að tala um, að þið eru með bara hálfgerðan valkvíða. Hvað eigið þið að gera? Hvert eigið þið að snúa ykkur? Hvað eigið þið að gera ef að þetta gerist? Hvað eigið þið að gera ef að þið fáið þetta svar eða þessa útkomu? Þetta svona melur svolítið í hausnum á okkur, fram og tilbaka. Ég er ekki að, ég segi þetta með kærleika, kæru loftmerki.
áhyggjur út af einhverju sem ef til vill verður ekki og áhyggjur út af einhverju sem verður, skiljiði mig. Andiði ofan í maga og hættið að reyna að sjá fyrir ykkur útkomuna. Látið hana bara koma þegar hún kemur og reynið þið bara að njóta lífsins á meðan. Það er hérna kraftmikil manneskja, þarf ekki að vera kona en manneskja engu að síður, sem að, já, hún gæti verið að hugsa til ykkar, hún gæti verið einhvers konar partur af helgin ykkar, ef þið vill leiða eftir að eiga í samskiptum við hana. Það fylgir þessari mannesku, þessari konu, mikil ákveðni og mikil eldur. Eldur er bara rosa kraftur, breytingar. Hún stígur mjög ákveðið til jarðar og inn á sviðið og er alveg ákveðin í því að drífa þetta áfram. Hvað sem það nú er. Sólblómið er svona merki að hún er tilbúin að, hvað vil ég segja, að rækta. Sólblómið ber merki von og hún er einhvern veginn reiðubúin að gera það sem gera þarf. Og bara svona svolítið óþolinmæði í henni að koma hlutunum í gang. Þetta getur verið manneskja sem tengist eitthvað náið. Ef þið vill ein eða einn af ykkar nánustu. Þetta getur líka verið hlið á ykkur, kæra loftmerki, sem að svona undir niðri er að berjast við að brjótast upp á yfirborðið og kannski feikja þessum erfiðu kvíðahugsunum svolítið í burtu. Að leyfa frekar eldinum, sigrinum og kraftinum að komast áfram. Hjá mörgum ykkar er þetta manneskja sem að drífur ykkur svolítið áfram. Getur verið maki eða góðu vinur eða systkini, hvað sem er. Og hún er svolítið, hún er svolítið að reyna að smita út frá sér. Hún er að reyna að fá ykkur til að taka ykkur skref sem að svona henni finnst, eða sem að hún veit að verði ykkur til góðs. En þið eru svolítið föst hérna, kæra loftmerki. Ok. Höldum aðeins áfram. Já. Ok. Aðdragandinn að þessum sigri, við að kalla það, sem að helgin hefur í för með sér, hann er sá að þið, kæru loftmerki, hafið verið svolítið í essinu ykkar. Þið hafið stigið niður fæti. Hér er sem sagt kóngurinn í merkinu ykkar, loftkóngurinn sjálfur. Þið hafið stigið niður fæti, þið hafið sagt kannski hingað ekki lengra, þið hafið kannski sagt bull og vitleysa, við gerum þetta svona, skiljiði. Það er svona mikil ákveðin í þessu spili og þessi kóngur er bara, hann veit hvað hann vill, hann veit hvað hann syngur, hann er snillingur í samskiptum
og hann segir hlutina bara eins og þeir eru, skýrt og skorinort, og hann er mjög klár, eldklár. Þið komist ekkert með hann í rökræðum, hann bara jarðar ykkur. Það eru þessir eiginleikar sem eru búin að vera í gangi, sem eru undanfari helgarinnar. Þetta eru þið sjálf og þetta getur líka verið einhver önnur manneskja í ykkar umhverfi eða einhver sem að þið hafi verið kannski að díla við, eiga samskipti við. En það er samt sem áður útkoman úr þessum samskiptum eða þessum, hvað ég að segja, þessari miklu loftorku sem hefur verið þarna í gangi. Útkoman er samt sem áður sigur. Og ég þarf eiginlega að taka þetta sigurspil hérna svolítið fram til að sýna ykkur það. Útkoman er sigur fyrir ykkur. Þarna er sigurfáninn. Þannig að þið hafið annarkvort staðið uppi sem sigurvegarar í rökræðum eða í einhvers konar svona málflutningi eða ykkur hefur tekist að koma málum ykkar það vel á framfæri að þið eru bara í góðum málum. Og þetta er svo í alveg einhvern bullandi kvíða yfir því eftir á. Og hugsi bara kannski, þú veist, nú er ég bara aðeins að svona fantasera hérna. Hvað var ég að gera, skilurðu? Hvað ég hefði ekki átt að segja þetta, ég var of harður, ég var of svona, of hinsegin hvað gerist núna? Og nú er þessi manneskja ábyggilega brjáluð út í mig eða nú er ég búin að rústa þessu verkefni sem að ég var lengi að byggja upp bara af því að ég var einhvern veginn svona hinsegin og bara hjálp, veröldin er að farast. Við skulum bara vona að þetta sé ekki satt. Að mestu leyti er þetta bara í höfðinu okkur. Þetta er ofhugsun. Það er eiginlega orðið sem ég er búin að leita allan tíman. Ofhugsun. Sjá fyrir sér worst case scenario. Þarna búa til aðstæður sem er ekki raunverulegar. Ok. Ég ætla ekki að eyða meira orðum í þetta. Þessi manneskja hérna getur orðið að miklu líði. Getur orðið mikið hjálp. Framundan þurfið þið að gera meira af því sem þið voruð að gera. Þið þurfið að standa fyrir máli ykkar. Þið þurfið að verja þar sem þið vitið eða haldið eða eru vissum að sé rétt. Og bara stíga niður fæti. Og það mun reyna á helgina eða byrjunin á því allavega einhvers konar vísbending mun koma inn helgina. Því að það verður reynt að sækja að ykkur. Það verða einhverjir sem að reyna að tala úr fyrir ykkur, segjum að það, tala úr ykkur, tala úr fyrir ykkur. Ok, þið vitið hvað ég er að meina. Það munu vera einhverjir sem að gagnrýna ykkur og einhverjir kannski reyna að koma ykkur á jafnvægi. Og nú tala ég eins og því einhvern bönsa á óvinum að núti, þetta er ekki þannig. Heldur er þetta bara svona smá tími fyrir þig, kæra loftmerki, þar sem að þú þarft að ákveða og skoða sjálfa þig svolítið vel
og vera ákveðin. Já, og standa fyrir þínu, og það er eitthvað annað sem ég ætlaði að segja sem er alveg stolið úr mér. Þetta er í raun og veru bara að hafa þínar eigin skoðanir. Og hrinda burtu efasemdarröddum. Eitthvað svoleiðis. Höldum aðeins áfram. Ásakið. Þetta er trompið ykkar, kæru loftmerki. Eitt af já. Þetta er sem sagt vogin tengist þessu mjög sterkt. Tromp vogarinnar, skulum við segja. Réttlætið, réttlætið vinnur fyrir ykkur. Réttlætið sigrar að lokum, er alltaf sagt. Og hér er verið að vega og meta hlutina og koma á jafnvægi. Og það er þú í raun og veru sem þarft að koma á réttlæti í þínu eigin lífi eða í þínu eigin leikriti, skulum við segja. Með því að standa föstum fótum í þinni tilveru. Alheimurinn, almættið kemur svo til móts við þig og hjálpar þér með þetta jafnvægi sem þú ert að reyna að ná, en það verður einhverju réttlæti fullnægt núna helgina. Það getur verið bara svo ofboðslega jarðbundið eins og bara að þú sért að vinna eitthvað lagamál eða og þá er ég að tala eitthvað meira heldur en bara svona eitthvað munnlegt rifrildi. Það er eitthvað allavega sem fer þér í vil hérna. Það getur tengst vinnumálum, það getur tengst peningamálum. Fyrir einhver ykkar tengist þetta launamálum og það að fá fyrir ykkar snúð þar sem að þið eigið skilið og það sem þið eigið rétt á. Því að þið eruð hörkudugleg, kæru loftmerki, í flestu sem taki ykkur fyrir hendur, mjög klár eins og ég sagði áðan og þið vinnið vel og engin ástæða til að vera með kvíða eða samviskubit yfir því að standa með sjálfum ykkur. Já, þið eruð að vonast auðvitað eftir því að allt verði í gúddi, skiljiði. Það nennir auðvitað enginn að standa í einhverjum erfiðum samskiptum, rifrildi, þrætum. Þið eruð að vonast eftir því að það falli allt í ljúfa löð og allir geti verið vinir í skóginum. Skiljanlega. Og ég á bara ég er þess fullviss að þannig verði það. En það verður ekki þannig ef að þið bakkið og gefið eftir. Þá fer af stað bara svona spírall fyrir ykkur niður á við. Þar sem að þið munið naga ykkur í handabökin yfir því að hafa ekki staðið með ykkur sjálfum. Þannig að ef það eru einhver leiðindi í gangi eða einhvers konar svona, hvað ég segja, einhver árekstrar, skulum bara segja það, þá mun það falli í ljúfa löð. Og það er aftur sigur. Það er tvöfaldur sigur.
sigur og réttlæti er þema þessarar lagnar. Ok, sannleikurinn verður sagður, það verður hlustað á rök, hlutirnir verða skýrir, því sanna mun komi í ljós, já. Það verður allt upp á yfirborðinu og þið standið uppi sem sigurvegarar. Mikið finnst mér gaman að sjá þetta. Ok. Kæru loftmerki, fyrir einhver ykkar þetta eitthvað hjartans mál. Það er að segja tilfinningamál. Vegna þess að þið eru svolítið óviss hvaða tilfinningum þið eigi að fylgja. Fyrir önnur ykkar varðar þetta vinnu og fyrir önnur ykkar varðar þetta einhvers konar peningamál og síðan lagamál líka, bara réttlætismál. Það er margt hérna í þessum spilum, mörg svona scenario, bara sem eru jafn fjölbreytt og þið og ekkert það sama endilega sem á við í öllum ykkar tilvikum, skiljanlega. En þetta verður jákvætt búst fyrir sjálfstraustið ykkar. og hér er verið að sýna fallegt, já, bara ástarsamband. Eins og ég sagði, fyrir einhver ykkar er þetta varðandi tilfinningar. The union of hearts, sameining hjartna, segir maður það, hjarta, tveggja hjarta. Ofboðslega fallegt spil. Hér stendur: There's a connection of love that defies explanation. Það er bara einhver ástartenging hérna sem er ekki hægt að útskýra. Hún er það sterk, hún er það sönn, hún er það eitthvað, mikilfengleg, hlý, björt, falleg, að útskýringar ná ekki yfir hana. Eina leiðin til að skilja hana er kannski bara að finna hana. Og þá er málið að standa með þessum tilfinningum sem að þið finnir fyrir, kæru loftbergi, fyrir ykkur sem að þetta á viðum. Að standa með þessum tilfinningum, að berjast fyrir þeim, að yfirgefa þær ekki, og eitthvað segir mér að þessi manneskja hérna, eldkonan fallega, að hún eigi eitthvað þátt í þessu. Velja sínar sönnu tilfinningar. Velja það sem að hjartað biður ykkur að velja eða krefst þess að þið veljið, skulum við segja. Kæra loftmerki. Hér er mikill svona efi og vafi, hvað á að velja. Er þetta allt skýjaborgir? Hvaða bikar er mér ætlaður? Þetta er kannski svolítið test á ykkur að finna þennan eina rétta bikar sem er hér. Í þessu bara stórfenglega sambandi sem að virðist ætla að vera gróskumikið og hlýtt og gefandi. Og ég bara, já, get ekki sagt neitt meira.
þessi fallegu spil? Jú, eitt get ég sagt og það er það að það er aðeins eitt tromp hérna í lögninni sem segir mér alltaf að þetta er í ykkar höndum. Stundum eru hlutirnir að mestu leyti bara í höndum almættisins og að eina sem við þurfum að gera er bara að fylgja flæðinu. Hér þurfið þið að akta. Þið þurfið að vinna þetta verkefni, taka þetta föstum tökum og leiða þetta til lykta, skulum við segja. Þetta er í ykkar höndum. Ok, þessi lögn kom svolítið á óvart. Kæru loftmerki, ég bara óska ykkur allsins besta og vona að þessi helgi verði falleg, tilfinningarík, full af gleði og ánægju fyrir ykkur. Ljós og kærleikur.